Mbahaye mwiriwe canke mwaramutse bivana naho umwe wese aherereye. Aha ni kuri Murehe TV. Nigeze kubaha video ndababwira ati habonetse indege ya kajugujugu, wifuza gukora mariage, wifuza kuva Bujumbura ugenda mu misozi kuramutsa abavyeyi, kuramutsa bibi wawe, gutembera igisagara ca Bujumbura, igihugu c'u Burundi, uri kurihweza ibi na biriya vyose, iyo ndege birashoboka mu minota mikeya gusa bakagushikana ahantu uba wipfuje. Rero uyu munsi nabazaniye, ndababwiye ati iyi ndege mwoyironka gute? Amafaranga kuva Bujumbura gushika mu Cibitoke ca Rugombo nangahe? Kuva Bujumbura gushika mu Rumonge aller retour nangahe? Kuva Bujumbura ugenda Ingozi uri utagaruka nangahe? Cyangwa ari na aller retour nangahe? Za Gitega hose, buri ntara yose ngiye kukwereka amafaranga itwara n'ingene woyiriha. Reka tugende intambwe ku yindi. Ibi vyose birakogwa na Duma. Duma ubona yuko yamaze kuba ishira application kuri Play Store, aho ubona yuko bamaze kuba bashiramwo services zose ibakora. Mbega warunazi yuko bafise taxi ngaha mu gisagara ca Bujumbura, ukagenda uri umwe canke ukagenda uri kumwe n'abandi, ivyo dukunze kwita canga canga, ku buryo wowe ukanda gusa location yawe bagahita baguhitana aho nyine mu minota 2 gusa bakakujana aho uja, kandi ugenda wabonye amafaranga uza kuriha, kuko ugihamagara gusa amafaranga uriha iba ariko. Ku bantu bakeneye ko babazanira ibifungurwa ahantu muherereye, abantu bakeneye ko babarungikana imizigo, tijanira imizigo aha n'aha n'aha, n'ibindi bigiye bitandukanye, kuyunguruza kuri moto, imoto iba déplacer ibintu, dépannage y'amamodoka yagize ikibazo, indege aha muriko murabona hagira gatandatu naho kuri ya ndege ari nayo yatuzanye, ye ariyo nayo yatuzanye. Ngabona nari nkanze ku modoka, hariho bakwandikira pour moi iki n'ibindi, ukandika ahantu uri. Ejo urabona nk'ubu hagiye hambere, murabona yuko ni Kamenge, niho usanzwe ndi. Ngaho uca wandika ahandi hantu ugomba uje. Ndabe ville, centre, urabona ngaha munsi centre ville Bujumbura, hotel de ville n'ibindi bagenda bambaza biri hafi yanje. Reka ngire centre ville Bujumbura. Aha ni ku modoka. Mu mwanya ngomba cinja kuri ya ndege nayo, murabona baca bahita baguha location cangwe map y'igisagara ca Bujumbura. Murabona Kamenge, Gasenyi, Gihosha, Mutangano, Mutanga Sud, Nyakabiga, Bwiza, Jabe, Buyenzi, Ngagara, Ntahangwa, vyose biba birimo. Urabona ngaha barakubwiye ati Duma Bazike bavuye ku 55,000 baja kuri 49,000. Duma ndabe aya n'amabeyi y'amataxi bivanye, urumva yitwara abantu 7, yitwara bane, itwara bane. Okay, muca mubibona. Urabona wallet aha, amafaranga ubu yafise ngaha ukishura. Ariko reka ndeke ko batevye, twigire mu vy'indege sha, tuje ku ndege. Indege niyo yatuzanye, kuko ndazi benshi muri comment nabonye benshi bagiye banyandikira ngo tubwire ngo aho twoyisanga, ngo ibiki n'ibiki vyinshi abantu itwara vyose. Reka tubirabire hamwe. Hama mwe namvise navuga ati tuvuye hanze tuzoyikota turi abahungu batatu canke bane, tuduge ku gatumba iwacu. Abandi baza ati twoyisanga hehe? Nivyo twaje kore ino musi. Reka turahakanda tuhinjirane. Sinirwe ndababwira ati muri application winjira uko maze kukubwira Duma, uraja kuri Play Store, aha muyi downloading. Login irasanzwe, ni ugushira mu Gmail yawe na password. Ivyo bintu biroroshe, nta muntu ivyo atabizi. Aha ku ndege rero urabona ngaho hejuru, urabona aller retour cangwe aller simple. Aller retour kugenda no kugaruka, hajya ahandi kugenda ntibakugarukane, ugaca bigarukana bo nyene, kubera bobo n'umwanya baba bakurindiriye murawushirako. Reka rero tugire duti urabona nka dukanze hambere, barakubwira ati Bujumbura Airport, Rumonge, Rutana, Cankuzo, ahantu bashobora kukuvana. Reka tugire tuti Bujumbura. Aha ti ndi Bujumbura. Reka ndababwira ati ngomba kuja aha n'aha, ngomba kuja Bururi. Reka dukore Gitega basi, dukore Gitega, cyangwa reka duhe kuri Bururi n'abandi turaza kubereka. Reka duhere kuri Gitega basi kugira video ntibe nini. Ngaho urabona ugeze ngaha baba bariko bakubaza itariki yo, ndazi nkikabafate ku yino munsi, no munsi turi le 19. Aha bariko bakubaza amasaha muhagurukira. Okay, reka tubwire le 19 ko tuzohagurukira 10h top, 10h top. Sawa, reka twemeze turungike. Ati ko turaraba ingene ukomanda ya ndege, uburyo n'amafaranga uza kwishura. Ah, okay, murabona ni le 19 kugenda, ni le 19 tuzorarayo, retour ni le 20, le 20. Reka tugire le 20. Sawa, ntaco, tuzohaguruka le 19. Urumva ni no musi turi le 19, turi za saa 7 z'ijoro, ariko twe tuzohaguruka saa 4 z'umurango. Reka nsubire ngire ati amasaha tuzomarayo, iyo tuzogarukira namwe, reka tugire 10 top. Sawa, urabona musi hariya musi bamaze kumpa fagitire, ariko kwiyo fagitire passager uravuga ati nzoba ndi umwe, babiri. Reka turabe ngaha kuri passager, ngire reka tubanze turabara umwe kwanza igiciro. Ariko gazi murabibona muri make cari kuba 1000, muga kubera tuzoba tunarayeyo vyabaye 2000 n'ayandi, 2250 vy'idolari. Urabona ko yigwije, yiteranije aba menshi bivanye n'uko urugendo umuntu azorarayo. Reka tuce turaba kuri passager, sinemeje, tuzoba turi batandatu. Kuri batandatu nta bibanza vy'abantu batandatu bafise. Reka dusubiremwo dukorore kuri batanu, turabe naho na batanu nta bibanza bafise. Aha turiko turaba abantu ishobora gutwara, tugize bane. Kuri bane baratubwiye ko bane batwara. Reka turabe igiciro kiguma ari ca kindi. Burumva bahara urugendo n'umwanya uza kumarayo. Reka turabe ubugiye amafaranga rero yopunguka. Reka tuvuge duti tuzohaguruka le 19 10h, hama 14 duce tugaruka kuwo musi nyene. Le 19 niho tuzogaruka 14h, 14h, 14h top. Turabe ko bavyemera. Aha baremeye yuko tuzogenda saa 4 z'igitondo, hama saa 8 duce tugaruka kuwo musi nyene tutiriwe turararayo. Bobo nurya mwanya bakurindira barawurihisha. Ibe igumye ari yayindi, ibe yigumye ari yayindi. Muri make basi 1000 co kugenda n'ikindi 1000 co kugaruka, naye gutuma bakurindira, niyo mpamvu acaba 2250 vy'idolari. Hani kuri ba bantu bashaka kumenya amabeyi, reka turabe basi tije nkeneye kuva i Bujumbura ngende kuramutsa umuryango, ce nigumirayo, kugenda ntibangarukane. Reka ngiye tuzohaguruka le 19 mars, tuhaguruke isaa 4 z'igitondo, turi abantu, reka ngiye ndi umuntu umwe, ndabe turabana benshi ko baduza. Okay, murabona kuva Bujumbura ngenda Igitega, urumva mvuze Igitega si ukuvuga ngo centre, oya. Wewe kuri location barasuzuma ahantu wababwiye hamwe iwanyu nyene abavyeyi bawe bari, yuko hariho ikibuga bashobora gushikirako, ikibuga bashobora guparika ku iyo ndege. Bagisanzeho muragenda, hariho hose muragenda. Urabona kugenda bagaca bigaruka, ntibigwe barakurindira ngo bakugarukane, ni 1000 c'idolari. Amafaranga muca muyumva, abantu muvunjisha muca mwumva ku kivunjo amafaranga mushobora kuvunja. Ariko iyi ndege niyo mbona basize mu madolari, nayo izindi serivisi zabo nka taxi, kunguruza imizigo, buri biri mu mafaranga y'amarundi. Reka turabe tubaye abatuye, turi abantu batatu, turi bane, reka turabe turi bane amafaranga baca baduca. Tugiye turi bane, igiciro ni ca kindi nyene, ugenda n'1000, ariko uba ari aller-retour ni 2250, kuko urumva kukujana no kukugarukana n'ujya wundi mwanya bakurindira. Je ndibaza ibintu vyo ari ibi, sinzi ko twebwe turasuzuma izindi ntara. Ka turaba intara iri hagufi, ntara iri hagufi, Ngozi, Muramvya, Rumonge. Ndibaza ko bahagufi. Ka turabe. Ibeyi ni yayindi nyene, ibeyi ni yayindi nyene. Okay, mwebwe rero raba mugende muri Google Play mu downloading application yitwa Duma, hama ibindi vyose muvyikurikiranire. Je kwa kubereka hamwe usanga ya ndege, amafagitire yayo ngene ameze n'ibindi bigiye bitandukanye. Murabona ko bafise service nyinshi, ibintu nk'ivyo. Hama ndabakunda cane, ni kuri Mureye TV, ni Jire Burundi. Nkorera subscribe, like, comment and share. Ndabakunda cane.